somit grüezi zurück bei The Outer Worlds. Wir sind unterwegs nach Fallbrook oder Fallbrook oder Sonstiges. Schauen wir kurz einmal da weiter. Vielleicht finden wir irgendwas Uninteressantes. Kurzen Augenblick. Ja, ich hab jetzt wieder ein bisschen probiert, am Spieleton et cetera herumzuwerkeln. Aber das kann ich nicht mitnehmen. Schad. Schauen wir mal da, was da es gibt. Okay, so steck ich das ein, so nemm ich die Waffen in die Hand. Passt, wissen wir alles wieder. Hoff ich halt einmal. Mantisaurier-Soldat. Here we go. Nice shot, Captain. Ja klar, mit so einer geilen Waffe ist das. Nein, nein! Nice hit! Alter, was ist denn mit dem los? Hat sich der wieder von selbst aufgeladen? Schaut fast danach aus, ha? Der große Bube. Aha, okay. Mädchen, du hast zeitenweise auch sehr seltsame Anwandlungen. Na gut. Gibt's da irgendwas? Spuckendes Raptidon? Da können wir nix aufheben. Wir laden einmal nach und jetzt gehen wir mal Richtung Fallbrook. Genau, das werden wir jetzt machen. Weißt, beim Aufnahmeprogramm für den PC tu ich mir leicht. Da brauch ich im Schnittprogramm nur die zwei Spuren, die zwei extrigen Spuren, Video und Aufnahme et cetera, brauch ich nur ein bissel hochstellen. Und da bei der Elgato tu ich mir wieder so schwer. Naja. So. Steck den mal weg. So, da sind wir wieder. Wir sind zurück in Fallbrook. Ich glaub, da waren wir sogar schon mal. Mortimer Bell, genau, da waren wir schon. Was ist da? Sublight-Schläger. Nelson Mason. Ah, ihm haben wir eine drüber gegeben, genau. Energiezelle, können wir alles nicht mitnehmen. Da hinten müssen wir hin. Ich liebe diese Fallout-Atmosphäre. Knock, knock. Go away, White. That's not how the game works. I say, "Knock, knock," like I'm on the outside of a door. And you say, I swear to the Architect, I will punch your lamps out. Oh, having a rough day? I lost a shipment out for delivery. Barely made it out. Marauders got Keely. Ooh, Catherine is gonna flay the skin from your fingers. I know. Aha, da hat wer Scheiße gebaut. Na gut, das schauen wir uns genau an. Catherine, die ist da herin. Ist die jetzt da oder woanders? Na, da steht die Gute. Verkaufsautomat entdeckt. Wo? Ah, da. Okay. Ich liebe dieses Spiel. Why is it every cystypig fucker who strolls into my town expects me to smile and shout awful friendly, "Welcome to Fallbrook"? Only nugget of paradise in this entire law-forsaken land. Like a void damn advert. Oh, she just comes and says whatever's on her mind, huh? Truthfully spoken, I do aim to properly represent my aforementioned nugget of paradise. Freut mich, dich kennenzulernen. Ich bin Friedchen. Ja, du bist wirklich unglaublich freundlich. Charisma. Wenn du mir dein kleines Stück Paradies, eigentlich ein Stückchen Mentikot sagen wolltest, dann ja. You know, I ain't heard that one before. Suppose I'll have to work harder to show you just what makes our town shine. But first, I'll need to know what brings you, stranger. Well? I'm half listening. I'm half listening. Ja, das ist ja seine Geigen. Sanja meinte, du wüsstest etwas über ein Unternehmen, das heimlich auf Monarch operiert. Brauchst du jemanden zum Anheuern? Ich hätte gern ein Zimmer. Ich habe mich um dein kleines Drogentransportproblem gekümmert. Das reicht mir fürs Erste. Wir machen einmal das, ich weiß zwar jetzt gar nimmer, um was gegangen ist, aber ist ja wurscht. Funny, you don't look like Nelson Mason. Funnier still, I wasn't aware of an existing problem. Er hat versucht, Kosten einzusparen, indem er das Zeug mit Spreads statt mit Roboladern transportiert hat. That dunderhead. Can't hardly fathom how that panned out. Let me guess. It involved blood and guts and fur in places that don't merit mention. Well, you got my begrudging gratitude for cleaning the mess. Sanja meinte, du wüsstest etwas über ein Unternehmen, das heimlich auf Monarch operiert. Might be I know something about it. Might be someone hired my crew to blind drop supplies on the northern bridge. Might be they sure as shit weren't pirates. Now that I consider it, I ain't heard from my delivery team in far too long. Find them for me, and I'll pay you handsomely. Ich kümmere mich drum. And I'll thank you kindly for it. Das war's fürs Erste. Ach ja. Parvati, du alte Sumpfnudel. Ah, das ist ja alles Fladern. Anti-Up-Händler entdeckt. Okay. I don't think I like Miss Catherine. Not just on account of the swearing, though she swears awful much. She's fine. Well, so long as you ain't on her bad side. Then she's liable to drown you in the waterfall. Selten so gute Spiele, wo da die Begleiter so sympathisch sind wie da. Gut. Wir müssen mal die Absturzstelle untersuchen, aber bevor wir das machen, schau her, und zwar, ich hab da jetzt eine Idee gehabt. Audio, ich möcht nur die Musik zwei, drei Zacken lauter dran. Die Soundeffekte können wir auf 50 lassen. Und da gehen wir auf 80. Das speichern wir ab. Yep. Hallo. Na gut. Wir sehen uns auf der anderen Seite wieder. So, da sind wir wieder. Da, da, da. Naja, The Outer Worlds 2, das wär schon geil, oder? Oder Fallout New Vegas 2, das wär schon geil. Das würd mich sogar freuen, weil Fallout New Vegas war wirklich geil. Das war auch wieder schön zum Spielen, ha? Naja. Installiert hätt ich's ja schon. Es ist ja alles so gesehen kein Problem. Aber mittlerweile möcht ich in so einem Raum spielen, beziehungsweise die Videos online bringen, dass ich mich noch an die Geschichten und alles erinnern kann, weißt? So, Mülleimer braucht man nicht. Jetzt schau ich mir nur grad. Warte mal, wir haben ja in unserem Inventar, sieh ich, ach so, über einiges weg da. Was ist mit dir? Maschinengewehr. Mal schauen, ob wir für die überhaupt Dings haben. Ui, für die hätt ma sogar Muni, schau. Und das net amal wenig. We ought to be quick about this. Yep. Das is a gute Idee, Nyoka. Pulshammer, den kennt ma verkaufen eigentlich, gell? Seltsam gekleidete Plünderin. Ja, das mache ma gleich. Jetzt schaue ma mal, ob ma da was looten kennen. Ansonsten Halskette, das schaue ma uns dann noch alles durch. Rüstungsteile, da hinten is aa was, schau. Sublight-Schläger. Eine Blutspur führt von dem Roboter weg. Untersucht die Abwurfstelle, okay. Was hammer da? Folge der Blutspur. Wart amal, bevor ma der folgen, gehn ma jetzt da um. Wir werden für die Waffe Munition brauchen. Und das net wenig. Oh. Übergang zum Schmugglertunnel. Was is denn das? Kenne ma das hiemachen? Wir werden's gleich erfahren, gell? Wart amal, ich tu das amal speichern. Ja. So. Okay, bissel schleichen. Das hört sich sehr verdächtig an. Danke, Spiel. Na, wir haben ja genug. Okay, also die Roten müssen ma außer Gefecht setzen. Die gängen in die Luft. Gut zu wissen. Gut zu wissen. Danke. Das hört sich so nach Spread an. Aha. Wir müssen in die Richtung. Die sind so putzig, die Spreads. Ich kann mir nicht helfen. Spreadhaut. Die abgezogene Haut eines erwachsenen Spreads. Wusstest du, dass es Spreads auf jeder Welt gibt, die von Menschen kolonisiert wurde? Hilft dir dieses Wissen irgendwie weiter? Schutzkleidung mit Sicherheitsgurt Gold aufheben. Wächtersäbel MK2, wart amal. Da müssen ma her. Wo war denn die Kleidung jetzt? Das muss die gewesen sein, ja. Dialogfertigkeiten plus 5. Was haben denn wir jetzt grad? Ah, okay, aber die hat a Problem. Wart amal, die is Stufe 13 und das is Stufe 10. Ja, ja, ja. Nahkampfwaffen, Fernkampf, Mittel, Medizin, Tech, Verteidigungsfertigkeiten. Weißt was, das werden ma brauchen. Wo müssen ma jetzt hin? Ja, da hinten weiter. Des brauchen mer net. Do is was, schau. Dort hinten is was. Die zerstören mer glei, weil dann haben mer unser Ruh. Wieso, kröch uff do, mag sie net. Moi. Stoßpistole, cool. Energiezelle, Energiezelle. Energiezelle. Alter, des Spiel lohnt sich aber vom Loot her. Wahnsinn. Warateminhalator. Fähigkeitsabklingzeit minus 50 %, hält 20 Sekunden. Das dampft gut durch. Na ja, wenn er meint. So, ihr zwei vom Dreimäderlhaus. Do is was, schau. Ach, steht die Gute unter Drogen, oder was? Ach Gott. Ich glaub, do sitzt nur einer, gell? Naja, zwischen pumperlgesund und halb verletzt. Stay back. I may be wounded, but I'm still armed. How'd you get past my traps anyway? Ich habe halt Skills. Das ist doch egal, was machst du hier in dieser Höhle? Das sollen Fallen sein? Da habe ich schon gefährlichere Bananenschalen gesehen. Mach mal, ich habe halt Skills. Just remember, I still got bullets, in case you get any funny ideas. What are you doing out here anyway? Scheiße. Was sollen all die Fallen? Ich möchte herausfinden, was hier geschehen ist. Catherine hat mir erzählt, dass einige ihrer Kuriere hier verschollen seien. Nice to know she cares. Catherine had us making drops for some big shot client out here. And before you ask, I don't know who they are. Or were. The whole point of making drops in the middle of nowhere was to keep their identity and whereabouts a secret. Du glaubst, der Kunde ist tot? The Marauders knew we were coming. Rigged the bridge with explosives and everything. If they found us, my guess is they found the client too. Was sollen all die Fallen? Cave like this makes a handy place to store goods or hide out for a spell. And the traps usually keep gawkers out. Wo sind alle, wo sind die Plünderer hin? Last I saw, they were heading back up the hill. You'll see it on the right when you get out of here. If you got the sand to go after 'em, I'm sure Catherine can reward you for your trouble. Me? I'm headed back to Fallbrook just as soon as I've caught my breath. Aha. Finde Beweise für Aktivitäten des Konzerns auf Monarch. Mache mer doch glatt. Des kenne mer net mitnemme, des kenne mer net mitnemme, des kenne mer net mitnemme. Aha, da kann ich bis 6 Stunden schlafen. Okay. Mäh. Leichte Muni. Aber wart einmal, vielleicht kenne mer des öffnen. Wir haben ja irgendwo, und des is dann für heit des Letzte, was mer machen. Da is des Inventar. Und zwar Nahkampf, Wissenschaft. Jetzt weiß ich net, gehört das Schloss öffnen zur Wissenschaft oder Schloss knacken. Maximaldistanz, okay. Fernkampfwaffen, Tarnung, Handfeuerwaffen, Dialogfertigkeiten, Ausweichen, Überzeugen. Ach du Scheiße. Entschlossenheit, Wissenschaft, Dialog, Nahkampf, Fernkampf, Medizin. Shit. Was hat sie grad an? Überzeugen, Verteidigung. Na, das is alles a Schas. Entschlossenheit. Weißt was, ich probier mal die Tech-Fertigkeiten. Nö, das hat nichts gebracht. Nahkampf? Ja, ich sterb. Ah, überzeugen, okay. Entschlossenheit plus 5, das is der Schas. Und Dialogfertigkeiten plus 5. So machen wir's dabei. Passt. Ja, ja. Ich brauch halt nimmer mehr a Belohnung für den Schas, weil so, wie wir jetzt da gelootet haben, das is ja auch nimmer schön. So. Passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder an dieser Stelle. Und dann werden wir des Rätsels Lösung hoffentlich bald mal auf die Schliche kommen. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.